skulle komma här ut ur starthållet. Här är Isabella och Daniela Wollen som är, ja, fara här i uppkastet och fara nästa. Och här är det här kika som är hevja lägg. Keflavík verið spyrjað bara núna í maður og mann. Svo, á, akkurat, fleiri skrýnið yfir á Selinu Lott sem fer á Söru. Sendingin á Hesseldal og þarna líður Hesseldal vel. Ótrúlega gott skot, algjörlega hennar skot. Já, fín fyrsta sóknu á Keflavík, Selinu Lott, fín til fyrir Hesseldal og hér koma þá Keflavíkingar í sína. Fyrstu sókn, Selma, Elísa og Sara í þrist. Nei. Sjáum að ena vísu og er sett strax á Telmu og alveg greinilega bara ekki að leifa henni að vera með í leiknum. Og sending, leikur eins og er ekki. Sjá, Jana fyrsta boltan, sjokker. Já, Isabella klára. Það er að magna að sjá Jönu á þess að lausu bolta. Já, hún er bara fyrtur. Telma, Sara. Og Daniela Wollen. Út er í trist. Getur alveg sett á, hittir þessar ekki þessum, Telma í baráttunni, gerir vel vinnur hennar bolta. Sjá maður eitthvað að hlaupa ekstra mikið út í Dani á þryggjastalinnni. Villar á Emily Hesseldal og hún að spurja þess út í þetta, ég ekki rosalega ósamálinni. Þetta svona við fyrstu sín, sjáum þetta hérna aftur. Bollinn kemst inn í teginn og rosalega mikið bolti. Já, fyrir aðeins inn í líkamann á henni en ég skil hann að hafa velta aðeins yfir þessu. Ágæðlega. Komin í úrstölda seríuna. Wollen. Leikar úr fyrsta hundinu. Þessi leikur að byrja nákvæmlega eins og síðasti. En Keflvíkingar, það eru áttu rosalega erfitt með fyrstu körfulegstina. Já, einmitt. Sara, já, Sara Rún minnum við að við áttu fjögur skot sem að geyfið á öðrum þetta kom. En Wollen setur þær á blaf, fjögur einn. Og Isabella dýfi sér í körnum, þetta góð hreyfing. Gott spil og vel kvarta hjá Isabella, hún ótrúlega góð í þessum hreyfingum. Og klára hérna vel, fín byrjun hér, já, hún er ekki. Algjörlega. Hanna. Og setti ekki alveg yfir á Söru sem ræðstir í teginn. Vel skert hjá Söru og Elísa klára. Mjög vel spila. Og stóli bolti. Sara skorar. Gott svar hjá Keflavík. Heldur betur. Þetta eru dauða tapaði boltar hérna beint úr innkastinu eftir skorakörfu. Þetta eru glæð martröð allra þjálfara að fá þessa typu bolta á móti Keflavík. Jana. Lott. Þessi dal. Miklu myndir mann á sér. Næra brjóta áður en að fer í dreifinguna þér. Ég keflega ætlar að skipta öllu þetta í, þá þurfum við að vera að tilbúna með eitthvað plan fyrir þetta. Já, algjörlega. Ég sá strax koma, kemur annar leikmaður og ætlar að double eða svona sem sagt tvöfald gardaðan að Emily, þannig að það er væntanlega eitthvað þannig sett upp hjá þeim. Þannig að Isabella tekur þennan inn. Ísó, og aggressív vörð af keflega hérna, Isabella, alveg yfir. Jana og Sara býtur á þetta og Jana klára. Vel gert hjá Jönu. Og sendingin á Telmu og hlaða göllu skoraðan körfu. Við sjáum Rúnar kreppa neðan. Já, þetta bara að kepla ykkur hlaðlisteinni svo hún gerist best. Jana, þessi dal. Góðvörð. Vís á fyrsta boltan. Flott inn í teginn. Klikkar og Wollen með frákastu og hún getur hlaup og það er einhver farið fram, það er Elísa Finnsson og annar hraðaflaup og þetta dettur. Hann kemlaði ekki að kveika svona á brennunum aðeins. Já, það er verið að vera aftast í maður hjá Njarvík, það er að vera töluvert fljótari að hlaupa tilbaka því að það er alltaf einhver leikmaður sem hjá Keflavík sem að svindar í rauninu og fer á undan fram. Gott yndir ekki úr tristinum, það er Keflavík og það er hlaupa aftur á stað. Það er svakaleg yfirferð á þeim núna, Wollen. Telma, við spila hjá Keflavík! Já, hún er mætt. Akkur að hætta að hitta. Þetta var
vel og smekklega hlaupið í hraðabrimanda, já. Skemmlega, hessið landið fá hann, fær hann og þetta gerir hún óbóðslega vel klikkar í svona skotinu. Hún var að klára þetta. Þetta eru leiðjöpun sem þið voru að klikka úr í byrjum leiks í síðasta leik. Frábær sending og nú lítur hún að skora. Pinsan. Anna Ingun í tristin og Sara fær boltan, kemst inn í teginn og klara. Við klara hjá Söru. Á eftir brösulega byrjuð og eru kemningingar þetta svona að sína hvernar. Já, bara mikil orka í þeim og mikil barátta, rífa fráköst og líta vel út. Flott hér, já, líta vel upp. Jana. Og sendingin að hæsset dar og annar tína er henni, ungskoran. Það var að Dani kom undir körfuna að hjálpa með hinn stóra leikmannin Isabel undir, þannig að þetta verður brás. Akkurat, Wallen og fellur við. Bóttir eins og er enn á hjá keflingingum, Elisa Pinsan. Og hún var í miklu vandræðum í þessari stöðu, síðast að leikins. Veitum bara frá nýjundar og dugum þetta. Húka yfir miklu stærri leikmann. Hvaða ár spyrir nú bara. Ótrúlega vel gert. Þú var að fara í þessi skoti síðasta leik, var blokkuð þetta í þriðisvar. Já, já. Blokk. Sýnir styrkinn og vel gert hjá Wallen. Dani að spila alveg ótrúlega góðu vel. Hann blokka tvo bolta hérna upp á leiks. Anna Ingur, partí þristur, vikla! Svakalegar mínútur þetta hjá Keflavík, það er að koma eins og snjóflóð á Njarðvíkurliðið. Ótrúlega mikið hraði og stemming á Keflavíkurliðinu. Sama, er búin að finna núna þriðsvarsinum leikmann í transition til að taka þrist. Já. Og þessi fór vall í netið hjá Önnu. Nei, eins og svo oft áður hjá hann Önnu. Þá kannar við meira hvað Rúnar hefur að segja, en hann sem eru auðvitað vall að byrja þeirra, er ekki búin henni með 40 sekundur að leikja þeirra. It's loose balls, it's rebounds, and then it's about the urgency when we're sprinting back. Why are we jogging here? We know what you're supposed to do. If you are one of the players who are guarding the shooters, never go inside the three-point line. Transition defense. Just find your players, stay with them. What is the game plan? Contact all fucking time. We need to be more focused. Now we're just running back. We go here and turn around way too late. We need to be able to have some focus when we're going in the transition defense. Here, when we are finishing in this area, it's a 50-50. Six is getting a rebound. I need these players here, sprint back. Make sure we are not going at them, and now they're going 3-on-2. Running forward is always faster than backpedaling, so just get back. Sprint back, but turn around quickly enough to pick up the shooter. Já, höfum við í Rúnar Inga, ekki sátturinn mitt við það sem þú varst að tala á þannig að þær eru að stela smá tíma og þetta húk, sko, þetta er geggjast. Þær eru að stela smá tíma og Njarðvíkur konur hægar að snúa sig við. Já, mjög hægar að snúa sig við og eru svo ekki að hlaupa rétt til bakar, einhvern veginn að fara bara undir körfuna í staðinn fyrir að finna skotmennina strax og hengja sig á þá, eins og Rúnar var að segja í leikliðinu. Sem að Krista kemur hérna inn á og hún hefur ekki endilega verið fyrst inn undanfarið. Alls ekki. Hún á vettilega kom og teyja á vettinum. Já. Þannig að einhver setur vítið og Keflavík kom í 20-12. Þannig að skora þetta 20 stig á þessum fjórum mínútum. Þetta ekki búið að vera neitt sérstöku vörð hjá Njarðvík, svona í upphafi. Strísi og Anna einhver stoppar hana bara. Já, horfir að þessu eftir henni. Álfur stælar bara, eins og þetta á að vera. Eins og þetta á að vera. Ákvæðlega. Bóttin er á lopp. Fyrir í þristin, Emilie ekki alveg lálagt, en þristurinn hins vegar viðskari. Þetta leita ekki vel út. Hilsa Pixar, uppbötin. Sjáum við það. Nóttum bara sjálf, setur hann ekki. Og hessi dal á Jönu. Á lopp.
hann að einhvern stoppa hann á það nú hefur strísið betur Já, vel gert hjá hann að íta önnu einhvern frá sér hann fyrir upp í leiðupið Já, vel klára og stoppar þetta smá blæðingu búin að erfið þegar hann Jarvík Hilsa Og það Emilju setja skrýnið á Telmu Bæk Hún rosaleg Já, það vel gert þetta, já, kemur Emilja kemur og setur skrýnið, hennar maður stendur svo ótrúlega langt frá henni Já Það ekki getur hjálpað Algjörlega Ég held nú að það myndu laga þetta fyrir þennan leik Þetta var svo augljóst í síðasta leik En við sjáum hvað það vinn úr þessu Gott svara, líklaður hlutir þetta Fyrstu stíðin hennar, það vond að hún komið sér veit leikinn Akkurat Emilja Setur hérna skrýni og rúla Wallen Og pilsar aftur Emilja og kokkar henni Ja, Emilja að gera vel núna á bolta Já og bara hún hefur alltaf verið ótrúlega góð í að finna góðar svona kvart leiðir inn að körfinni og fær duglega að fá villur og svona Mikið fyrstum að það fljótt og eldfljótt. Setur þetta niður. Hversu mikilvægt það þegar þú ert að fá, þegar skotin eru kannski ekki að þetta, að fá kannski að komast á línuna og taka eitt, tvö. Já, það auðvitað bara mjög mikilvægt. Það mörgum leikmönnum sem að finnst gott að fá stig á köfluna til að hafa pínu, fá meina sjálfstraust í skotin. En Emilía virðist ekki vera að fara að taka neinn þriggjastæða skot í þessum leik. Þetta lokk hérna bara býta til sjá gjörsamlega fúlljar Emilíu hérna og lætur hann líka vita af því. Emilía reyna að fá ruðningin hann. Já, sjáum hann hérna. Hún kemst inn fyrir hana. Já, má sem alveg... En við frábælega klára líka. Já, mjög vel. Skemmtileg mynd. Ótrúlega sterk. Setur við þið. Gott svar hjá Njárvík. Já. Selena komin í gýrin. Já, það stóra hættulegt þegar hún komin í gýrin. Við veitum það. Það líka tryggjandi að helgi þeim. Þýtt að halda sér bara í gýrin. Nókulega. Sara. Bóllen og fæstlæðin sem Anna Lára komin inn á kvöldinu. Anna Lára sjálf og getur ekki. Þessi þetta breytti þessu skoti mikið. Já. Stundum þarf ekki meir en að hafa stóra leikmann til að trufla bara í þeim. Við fá hindrunina, færa hana og sendi inn henni bara eina stóliðir. En sleppa með þetta. Flott. Skóla reyfingar finnur Jönnu, opinn Tristur, leif og vel gert hjá öllur ára þetta kemur á ferðin og sækir þetta sem Wallen kemur í teginn og hún bara missir hennar bolta Já, það rétt .24 og þau koma Njarðvíkingar Lokk aftur Fer þetta inn í teginn Finnur þess að vel spila hjá Lokk Essendal verður bara að klára þetta Já, hún verður að gera það Emilía á ferðinni Eldfljót og enn eitt fram Já, þetta ekki alveg nógu gott Þannig Njarðvík og Selfoss eru að hlaupa tilbaka Krista Þú eru ekki Kom inn á hann og eru ekki Tekið skot ennþá Nei Flott. Fyrir teginn á Hesseta, þetta erfið sending. Þetta bara alltaf erfið. Þær þurfa að vera svolítið mikið að spila bara tvær saman og þurfa að koma fleiri leikmönnum inn í leikinn. Sara, klar, þær að hlaupa bara ofur í kokið það. Já, þær eru bara miklu fljótari og virðast vera eitthvað neginn tilbúnar í þetta. Valla stiltið upp í síðustu 4-5 mínútur, valla stiltið í sók. Nákvæmlega. Strýse, fram og tilbaka, vel spilað. Tekur þetta smá dans Wallen, Sara aftur á ferðinni og þetta bara gerist 30 drag Já Það ekkert stopp, 30 stig komin Já, það alltaf mikið Já, bara fyrsta stig að kemur á vítalínu, eru 3 mínútur búna Einmitt Jana Því
Louise, góð fót að vinna á Klara. Æ, við erum bara að sjá gæðin. Já, það var ótrúlega vel gert hjá henni. Maður að minnka eins muninn fyrir leikvöldaskiptin. Það líkilatrið fyrir Njarðvíkuliðið að missa Keflavík ekki of langt frá sér hérna fyrstu mínútunum. Þá í rauninni bara mjög erfitt að koma tilbaka á móti Keflavíkuliðinu. Já, algjörlega. Sjá hvað strísa gerir hér, 30. Og ein sekunda eftir hér af fyrsta leikvöldanum. Það eiklur að koma inn á. Já, kikkar á vítinu. Og hann hlaupaðar aftur völdin. Sara. Það þurfum ekkert að flýta sér. Balansera. Allt saman. Sjá, Keflavík þjappar rosalega. Telma, hún allt og opin. Hittir þessar ekki og Njarðvík fær síðustu sóknina. 7 sekúndur. 5. Vísó. Inn í teginn, sendingin. Strise, þristur, þessi skakkur. Og staðar eftir fyrsta leiðinda. 24, 30, 60 munur. Keflvíkingar eftir að leiðast 8-1 undir, svöru heldur betur sterkt. Þum að heyra hvað Njarðvíkingar hafa að segja hérna í leikinn. Það heldur að Njarðvíkuliði. Sjáum hvað það gera hér, Keflaði byrja með boltan. Sara. Og vel spilaður í andanum eins og hvað er hverfið svona? Ja, mér fannst. Helvíti, sent flauta þarna en hún tekur þessu örglega. Sjáum við það, hreyfist því vel að bóta, Isabella stígur á móti og aðeins vitt sem tíma. Já, já, þetta réttilega dæmt. Ókjulega, en maður veit að maður verður alltaf pyrraður þegar hann kemur seint, sko. Já. Anna Sedrinin, hún auðvitað mjög þurfa að skila það, fleiri mínútum heldur í síðasta einvígi og kannski meira hlutverki. Já, og búin að vera að spila vel í vetur, bara í svona kannski minna hlutverki heldur hún væri í annar staðar en búin að gera það vel. Já, ég held að séu margar hérna í Keflavík sem væri bara mjög stór hlutverk annars staðar. Það bara hárétt hjá þér. Vísó fer upp á topp. Koma út í svæðinu. Já, Rúnar að Sverrir að hristu upp í þessu. Lára og Láru líður vel að þeir í teiknum. Hittir þessar ekki þarna. Sara. Tristur, nei, dettur ekki á Unnaru. Og Isabella, eru alveg að skoti þarna? Lára. Já, þetta svolítið erfitt hjá hann einhvern veginn. 6 sekundur eftir. Mikið hik, mjög erfitt skot, sendur ekki. Já, svæðisveitina trublaðir. Já, heldur betur. Sara. Anna, og þær eru bara of langt frá önnu þarna. Dettur þessar ekki, þetta skot. Strise. Hér Vísó. Eikló, henni og Eikló. Selínu lótt að lesa þetta Vísó í gal og opið drist. Setur hún ekki. Bollen. Og lótt á ferðinni. Koma Njarðvíkur konur á hlaupum. Strise. Nei, nei, klikkar. Villan á önnu. Hún ekki ána með þessa villu. Mér finnst að ég skil hana. Já, maður vill nú frekar að segja ekki alveg sama. Það rosalega lítið. Þetta rosalega lítið. Eitthvað gruna með að lína muni breytast. Já, já, með gruna það. Strísi, maður fer bara svolítið svona, hvað hefði að segja, man er upphólag sem þau maður ungur að fara stertu. Já. Þetta var ekki það. Nei, þetta var ekki. Strísi aftur. Setur bæði. Strísi!
bóla fyrir pick and roll þetta með Söru Rún og fær bara fristinn algjörlega óáreitt og neglir hann niður. Það að bakka alveg augljóslega viljandi frá Daniela og hryggjastilinni. Mér finnst það kannski full mikið af því góða. Þetta voru bara 3 metrar. Það var alveg Já. Rosalega langt á milli. Isabella hittir ekki lott hins vegar. Hittir þetta. Lára og finnur lott. Djúpur þristur hér. Nett. Keflavík í með bara talsvirt mikla yfirhönd Eygló klárar vel hlaupið hjá Eygló alltaf með yfirtölu Keflavík alltaf 3 og 2 eða alltaf einu fleiri ákveða korrar 11 stigum yfir og þetta gæti bara breyst í Anna Lára veiðir hann að þetta það vesinn hjá Njarðvík núna já sjáum þetta kemur bara á krátarana á slær frá sér fyrir að Þetta var Þeir maður sé þetta myndi fara í skjá en það var alveg pott þetta bara móðið fyrir maður stæðið Þetta bara pyrringur af því að gengur ekki nóg vel Algjörlega Bara mjög augljós pyrringur og ekki jákvætt fyrir Njarðvíkuliðið ef hún í öðrum leikluta orðin mjög pyrring Já, bara að skoða þetta Þetta bara auðvitað maður sem vill Já, ég sé þetta Hún ekki að nota þess að hendi í neitt Nei Hanna, sjá hérna, þetta bara, já, algjör óþari. Já, já. Og Anna Lára veit alveg sem að hún kemur hérna, eins og við sjáum að hún krátar hana bara. Já. Lætur henni liðið illa. Já, bara góð vörn hjá henni. Mm. Já, já, ég þekki hana alveg ekkert mikið, sko, en ég held að lítur út fyrir að geta alveg verið vel pyrrandi að spila við hana. eins og fleiri í Keflavíkliðinu og góðir er svona aggressífir varnamenn. Já, ég hef alltaf sagt sko, þú ferð í Keflavíkurbúning, þá verður automatist svona 40% meira óþolandi. Já, já, já. En á góðan hátt líka, sko. Já. Já, þeir eru að kanna þetta, skoðu þetta frá öllum vinklum. Nú sáum við þarna, þetta er bara heimskulegt, sorry. Já, já, bara mjög. bara mjög, hún er væntanlega að fara að fá sína aðra villu núna. Já, aldrei spurning. Já, hún bara búin að tilla sér á bekkin líka, að róa sér aðeins. Já, það smá kælingu, hún var að frábæri síðasta leik. Já. Og settur fyrir að vitið. Seljan Lotta þetta frábæri í svona 43 mínútur í síðasta leik. Það átti erfitt í uppdráttarandi alveg í lokin og er að koma svona, já, neppirruð inn í þennan. Já, já. Hittir úr einu að tveimur, Keflavík á boltan, komna 12 stigum yfir. Og 8 leikmenn konur á blað hjá Keflavík. Já, nákvæmlega, móti 4 Njarðvíkum megin, það getur skipt bara sköpum. Hanna út á Söru. Sara ræðist á Isabellu, góðu vartalengur á Isabellu Hanna. Hreyfi lappirnar vel hana. Sjá hvað Njarðvík gerir. Þeir nota nýttu þessum auka leikli, eins og er gert. Já, já. Þessi þetta, Lára. Og hettur hann það. Ísó, enn er þetta svo draug. Isabella, Klára. Já, vel Klára. Hún er alltaf að vel tengd. Já. Sara. Og Sara á önnu og aftur út hérum. Voller, step back, tvistur, erfitt skott, vel gert þetta hjá Önnu Láru er boltinn út af. Ég er samanlega að gera mjög vel í vörninni í Njarðvíkum megin. Já, hún er svona svolítið, hvað segir maður, hún er svona að taka á sig að fara í Danielu Voller núna. Já. Þessi þetta. Lísó. Og aftur. Stoppar, finnur Isabellu sem að fer á Eygló og skýtur yfir hana, hittir ekki. Lísó með gott frákast. Stjana. Og kemst ekki neitt, Anna Eygló stelur hún bara að pinsa hann í gólfið. Og Jana auðvitað líka, en það kemla ekki næra að halda þessu. Sara.
og fær vitur að á Láru. Vel kynnt á körfunni á Söru en við þurfum að fá Jönnu aðeins betur í leikinn fyrir Njarvík. Já, þar að rúna á línuna. Setur þetta niður Sara Rún. Sara að eiga góð leiki, tíu stíð fyrir hálfleik, leiðir sitt lið. Jana. Já, hún vön að spila þessa leiki, hún hérna, já, það alltaf vona því og hún myndi stíga upp í þessum leikum. Þóra, út í hóttið á Jönnu. Og enn og aftur, þetta svolítið þröngt? Jana kemst hjálf hérna inn í teginn, út á Vísó, vel spilað hjá Jönnu. Setur þetta niður Vísó. Það var góð skokk hjá Njarvík. Það mikilvægt að missa þér eins og tala þér loðan, ekki var langt frá sér. Hallega. Pilsan. Telma aftur á heiðlýstu Pilsan sem var ræðstundin í teginn á vinstri hendina. Það var ekki alveg af sex í húk og á það. Nei, við erum vinstri núna, það yfirleitt aðeins erfið það. Aðeins erfið það. Jana. Á, Láru. Hér vill þess að hann fá hann. Hún með Telma á sér, hún á að geta klárað hana. Eða búið til opinskot, Jana hikar, þessu bara svo í þristin, nei, þessi þetta er stert, kláran. Já, maður Emilie fær boltan í teginn, strax sem þetta er henni þrír leikmenn keflaði ykkur á hana, þannig að það er einhver opið hlutan. Nákvæmlega. Helma og Isabella Gjörsula lífnir sig á hana. Gott og vörn. Sara, boltinn laus, Anna í langa tvist, bæk. Ekkert nema net. Ekkert nema net. Neiðar skotin, það bara vel út. Getur ekki máli. Anna, yngur, ég að eiga fínan fyrir aðeins ég að koma 60. Það rosalega, ég ætla bara að segja, lítið villur líka. Við erum bara svolítið í huguleitunum minna. Já, já. Isabella og Vísó. Vísó inn í teginn á Hesetar og Þetta bóta á Njarvík. Það eru ekki vítaskot. Nei, hún ekki brot. Nei, það var ekki brot. Þannig fannst það svona á seti myndinni. Lise á lot. Lott aftur út, Kristur, setur hann niður. Já, þristandir eru svolítið að halda þeim inn í þessu. Já, vel gert hann til að halda þeim inn í þessu. Telma og Waller. Þetta er engin munur. Þetta er nefnilega engin munur, 36-42. Þetta var komið upp í 12-aðan. Pinsan kemur sér í tveggjastega skotfæri og hittir ekki. Mér langar ekkert rosalega mikið til að sjá skotinþingun hennar í hérna núna síðustu leikjum. Ekki falleg. Lott. Og þetta er erfitt matchup fyrir Emilie sem gerir þetta vel. Þessi það. Í erfitt sendi, geðveik sendi hjá Lott. Og þessi niður hjá Isabellu. Hvað verður að kalla núna? Sjáum hvað ég gera hérna. Já, búið að dæma innkastið, held ég. Sjá minna, Silja Lott, þetta er alveg trillt sendi hjá henni. Var ekki búið innlega einhverja hagnaðreglu í þessu íþróttu, hvernig var það? Þetta er alltaf mjög sárt fyrir Njarvík, sko, mjög fyrrandi. Já. Einhver svona fálm villa. Og en erfið sendi hérna meðan að vera tvöfaldana. Bara vel gert hjá Lott að grípa þetta. Sjá mér. Það þurfti ansi mikið til. Og strísi alla leið. Nei, ekki að horfa, það bara góði fjórastega munur, sko. Já, einmitt. Svona viljum við hafa þetta, jafnt ég horfing alltaf. Já, algjörlega, þetta er bara lýsast þú rosalega svipað á í síðasta leikar sem henni leiði eins og Keflavík, neða Njarvík ætti að vera langt yfir, nú líður mér eins og Keflavík ætti að vera full meira yfir. Já, ég sammála. Anna Ingvin hittir ekki.
bara í furtu, þetta bara að gera þetta sjálf. Frábærlega gert, Selina Loft og eftir þetta skólar. Víkerður í Gusti í leikli. Æ, eins og viljum að þetta. Það eru komað í takt, Njarnu Kristallbúa, líta vel út. Sjá hvað Sverrir hefur að segja. Do better job man to man. One against one. They go at you. They always get to the basket. Ha! Anna, Sara, Emilia, everyone. 9 and 10. They're getting to the basket when they want. Let's stop. And also, if you have Isabella or Hesseldal in the corner, stay here. Go get in their way and we can X out. Then of course, we need to be pushing them out of the paint, and if they're posting up like selling a lot, just go on top and off the big guns when they're outside, close to the three-point line. Don't overhelp, stay with the corners, they're just going to the basket. Yeah, that's right. Offensively, we need to get some easy baskets. Make it more simple. We can go also to side, just a two-man game. Two-man game with Emilia come and set the screen. Okay. Já, heyrðum að því Sverri, 2.5 mínútur eftir, Selina Lotta að gerast mikill playmaker hérna núna. Já. Hún hætt að vera pyrruð, hún tóka út af náðan. Já, það var gaman núna. Já, nú gaman. Já, það svo það. Það Emilia sagði leikliðan og hún var að byrja leikstjórnendur að finna leikmennar sem hún að skrína fyrir. Eins og það gerði mjög vel í síðasta leik. Akkurat, sjáum hér. Lítur að reynda að koma. Og Mollen, hún bara gala opið. Sara. Og aftur Mollen. Helma og Sara þarf að skjóta. Neklir í sig niður. Hann var málið með Söru. Hún nefnilega bara ágæti skytta þegar hún fær þetta svona opið. Þannig að þetta vafa svona mörg. Líka svolítið eins og í þessu skoti, þá gætur ekki gert þetta annað. Einmitt. Drísa, hún búin að vera mjög öflug í njörgulegur, fer í dristir hérna. Hittir ekki, stepp frá okkar, Hessi Dahl, en sendingir ekki góð. Pinsan á Hessi. Á smá heppnið stippu, þannig að örgla réttur dómur, en Hessi sending saman hvort á brotið á hann eða ekki, var bara að vera stólinn. Settist ég að við förum á staði þetta, erum að stilla allar kökkur og passa allir sem er reymt af skó. Girtir. Já, nákvæmlega vel girtir. Rúnar það efinsjulega ekki. Nei. En það svo það. Reglum að gild ekki hann. Nei, ég að segja það. Það eitthvað bara einhver reikistefna hérna á Rítarabörnu. Já, það þarf að vera í góðu formi eftirlýsmaðurinn, að halda hendinni svona mikið uppi. Já, þetta langur tími sem við erum búin að halda henni núna. Já. Hvað ætlið séu vandamálið? Ég veit ekki, við erum þess að klukkurinn á Suðurnesunum alltaf í einhverju tjóni, sko. Já. En hérna er kannski einhver misma, einhver misræm á skýrslu versus töflu. Þetta er líklega það. Og eins og við vitum þá gildir nú yfirleitt skýrslan. Jú. Það var spurning með það skot hjá Söra, tvistur. Við treystum nokkað fólki sem er að skrifa skýrslunar í þessum leikjum. Það liggur hyllilega fyrir. Já. Ekki er ég að skrifa þessa skýrslu. Há rétt. Hvað erum við að telja villuna rétt hérna? Sama voru að bæta villu á önnuvingunni, hún náttúrulega var í fyrsta leikvita, sú villa. Fekk hérna í hraðaflöpinu. Þannig að hér er verið að laga eitthvað aðeins til. Þetta nú kannski ekki samt tími til að yfirfara skýrstuna og laga töfluna, en... Nei, en þeir þurfa að gera það.
Það dómarafundur, dómararáðstefna. Já, já. Já. Já, já, þau finnum þú þessu. Það skil meira hvað Rúnar hefur að segja. The last defensive possession is fine, all right? I'm okay with that. We play very good defense. They end up with a swing pass, 23 makes a shot here from the corner at the end of the circle. I'm okay with it, okay? Now we just have to stay locked. The momentum is with us. Keep it simple on this side. Keep the middle open like we talked about, okay? Let's try to get it in. If we get it to the post on either side, see, they are dropping like hell, all right? So if we get it here or here, one dribble, make sure we have angles for passes. We get one cut. If that's not open, look for the three-point line. And we need to make sure we punish well. We need to catch it, and we have to make sure we are shooting those open threes. Okay. I'll let you know if we have a foul to give or not. What are you looking at? I have no clue. Something with this corner. But you feel, ladies, we feel the difference. As soon as we start to do our job on the defensive end, things start to get a little easier for us. So that is the key. We need to get quick back. Go. And here, I need you to be able to make that pass. All right? It's a deflected pass. As soon as it's deflected, I need you to sprint back. Not jog here and then sprint. We need to run back and stop them, get in front of them, and force contested shots. If we work harder, we win. That's how it is. Okay, let's go. Já, það var slegjum svona að leiða mér að halda því fram að þetta sé komið. Það var, þú hefur búin að frista bæði liðið smá hérna og okkur. Já. Þetta er ekki kannski endilega gott fyrir Njarðvík sem var á rauninni að fá eitthvað langt hlýja út af fyrir mistökum, en sjáum hvernig það kom út þessu. Já, nákvæmlega sjáum hvað það gera úr þessu. Við byrjum á sók frá Keflavík, Daniela Wolle. Búa hérna til fyrir Telmu en strísi algjörlega límtrið hana og reynir að losa aftur Sara Mollen 6 sekundur á skoðtökunni og Mollen klikkar og Isabella með frákastir Það var góð vörð hjá Njarðvík, það nefnilega mjög góða fyrir að ná að stilla upp fimmana vörðinni sinni Flott Sáðu hvað vörðin kemur hér, mæta þrjár í hana. Já. Jana, Tristur. Bang! Vinkar þetta þeirri, eitt stig. Þetta nákvæmlega sem við viljum sjá. Já. Jafnleikur. Þær lét ekki kæla sig. Nei. Finnsan. Og Wollen hérna á ferðinni, Daniela Wollen. Inn í teginn út og Sara í Tristin. Nei. Leit vel út samt. Já. Færið ekki mörg stig fyrir það. En ja, við höldum áfram loft inn í teginn. Jana. Alveg yfir á Isabella Lundsson fyrir mér á Hesseldal. Hesseldal. Fer í skoti sitt. Dettur ekki og kepla veik. Nær honum eða hvað. Já. Það hafa 17 sekundur. Nú ættu að vera að stoppa. Gera það. Taka þetta síðustu. Sekundurnar í fyrir hálfleik. 7 sekundur. Og það að fara svolítið seint á staðina, 4 sekundur, Sara sendingin á Emilíu og hann er bara mestu í stóli. Og Njarvík og Isabella búin að vera mjög öflug og vartalega hérna í öruleikunum sérstaklega. Hún búin að vera það og í rauninni sóknina líka, hún búin að vera bara mjög flott. 0,8, Njarvík tekur leikli, fær þurfa að fara allan öllin. Já. Það gaman að horfa á spjaldið hjá Rúnar, það eins og að við lendi í þvottavélinni og þurrkaranum, rann svona bogið og beyglað og eitthvað, ánægði með þetta. Við erum nú síðan líka neglið sem stundum í stóla og svoleiðis. Já, rétt, hann er duglegur að láta að finna fyrir. Heyrðu hvað hann hefur að segja. Ok. So, we have Sal, we have Laura.
switch with Isabella. We have Laura and we have Angie. Okay? Yeah, you're here. No matter how they guard it, I would like to try it. Just make sure, don't overthrow it. Come to the ball here, set the screen, and you're running this way. Okay? If it's not open, you can just pass it and fuck it. But see, I would like to get the pass, catch and shoot, give it a try. Það er ekkert margt í bóði. Nei, mér heyrist það nú verið að fara bara í eitthvað svona, sjáum hvað gerist, vonum það besta, en... Ég hrifin það, ég vonum það besta. Þeir eru kallir í fótboltanum kick and hope. Já. Þannig að þetta verður bara sama, voru kasta langt og sjáum hvað það sé þetta kasta honum í áttina körunni. Eigló hann það er ekki, og hér það bara drífa yfir og það ekki séns. Já, já. Þannig að einstigsmurri hálfleik nákvæmlega sem við viljum hafa þetta Njarvík 43, Keflavík 44. Við Hafdý tökum okkur smá pásu og förum í auglýsingar en ljóngáðir sérfræðingar Körubóttakvölds taka við. Stórar og sterkar voru farið við það að þær litlu svona kannski að ná sínu, vera sínu með kemistri sínu á milli. Já, tölum að sérfræðingarnir í hálfleik að mætti vera svona kannski aðeins betra og við höfum séð það betra í vetur hjá þeim. En ég hef enga trú að öðrun að þann muni nákvæmlega sýna okkur það núna í seinni hálfleik. Nákvæmlega, Jana Fallsdóttir hefur þetta fyrir okkur. Áhugavert kannski síðast að Selja Lottier, hún skoraði 60 í röð. Það eina sem hún skoraði í fyrir hálfleik. Já, við erum að fá meira frá henni. Hér kemur hún líka nautsterk, færið frá Söru og klárar. Fyrir sterk. Og kemur Njarvík yfir í fyrsta sinn síðan, já, 7-6. Hún leikmaður sem þarf að leiða þetta Njarvíkulið og hún veit það manna best. Já, Sara lemur ón á hana þetta, klára bara í gegnum þetta. Það mögnuð. Setu víti. Anna Ingur, Sara vill fá hann, Sara fær hann. Sætti ekki út á pilsaðan sem er mjög, mjög stutt ríkstæð sko. Það að leifa henni, hún með algjört skotleifi frá Njarvíkukonum og það virðist vera svínvirka. Já, það aldrei gott þegar að hitt liði vel úr skotin þín. Jana, tapa boltanum. Pilsaðan, færa mót einni eða bara einu móti. Æ, svona að gera þetta. Það fínt eftir airbóla að hendi eitthvað svona, þá gleymum við því. En Paldi það ofta pyrrandi að þú hendir í svona sending og svo klúra leikmaðurinn leiður. Já, Paldi það, ég er það bara að svara strax. Við séð það. Sara, bæn. Já, Sara Rún er ekkert að grínast hérna. Rífur stúkana með sér. Heldur betur, komið 17 stig. Stigaðist í leikmaður vallarins. Það var ekkert hika á henni hérna, hér lott. Nei. Lott á Vísó, bara henni pikkendur á leið. Vísó inn í teginn, Vísó alltaf leið og frábær varnarleikur. Og Keflavík á boltan, eða hvað? Það eru Njarvíkingar, eða hvað? Nei, Keflavík, hvað? Fyrir þetta, ég tómt rugg. Þetta er sennilega bara rétt. Já, en það kemur alveg að fjöllum hann það og hissa með hennar dóm, en ég, mér sést það bara að vera rétt. Wallen og Anna. Sendi ekki inn á Wallen. Hæp þarna. Bjargast allt saman. Helma, Wallen. Og Wallen klikkar. Aftur Isabella, sterkir vörginni. Ja, það er bara mjög góð vörgin á henni. Jana. Jana stingur henni bara báðar af. Erfitt að stekka Jönu fullan völl. Lopp í þristin. Nei. Kemur Wallen. Jana þarf að gera meira þessu, keyra bara upp völlin og finna opið skot. Kristur frá Söru aftur, nei. Þetta í Söru í lúkurum á Elisa Finnsan. Wallen og Isabella getur hana bara. Og húkið. Svakal í húkinu. Já, þetta var bara mjög hukkuleg. Já, þetta var mjög klára. Lopp. Þessi dal á sínum stað. Lítir ekki. Krupplar Söru og Stolibótti eða hvað, já. Hver nærið sem allir í gólfið, svona átt að vera. Og sér brýtur Anna Ingur á Isabellu. Mjög vel gert hjá Njarvík að byrja með smá pressu og leiðandi.
Það alvöru villa hana. Já, það var ekkert að djóka. Sjá, minna, faraði bara í gólfið. Þetta eins og þetta á að vera. Elski það. Jana, Kristur. Nei. Ég sé alltaf að það leikmæri sem bara svo stendur og tegir sig í boltan nær honum aldrei. Nei, það þeir sem fara í jörðina. Það þeir sem fara í jörðina. Það bara þannig. Anna Ingur, og góð sending, en þessi dag. Velgert hjá Emilí Anna. Frábær varnarleikur. Já, stóru stefnir í Njarvík að svona ná að eigna sér teginn aðeins núna. Flott. Vísó, Tristur. Nei, Isabella heyrði þetta tægilega. Þessi dag. Og Vísó. 6 sekundur á klukkur hér. Og villa hér. Það svona við mismikla hrifningu. Sjáum þetta hér. Ó, jú, jú. Já, já, hún er rétt. Já, já. Sara hann aðeins og eftir, hún rikkir fram hjá henni strax. Isabella. Það að strýse. Lítið eftir að klukkunni góð sending á Lott sem að klára. Vel spila. Sjá, Söru. Á, Telmu, Telma inn í teginn. Þetta ansi flókið en það dettur eins og er ekki. Flóter frá Vítalínun á leiðin til hæri. Þarfti að vera ansi lúkin og stólið bolti. Selina byrði þarna að skoða þetta. Skipa hún á við. Ég bara fegin að förum ekki að taka þessi ákvörðun hann. Já, samanlega. Ísó stelur hún bara strax tilbaka. Það hraðileg sending hann að. Spinnið, vitir ekki. Það smá kaos. Pínu. Volen. Já, já. Já, Daniela Valen, hún að setja núna. Og það erum gáðan. Nú allir stein hissa og hvernig meina svo dómi. Við sjáum hvað svolítið oft nefnilega. Það alltaf allir mjög hissa. Það var aðeins á poti hann það. Já. Þeir snúa þessu. Áhugavert. Á, Selin ekki ánægð með þetta. Nei, en nú veit, þú veist, það má ekki skoða þetta núna. Nei, nei. Þannig að það hægt að brjálast. Elísa, Pilsan, Bollen, aftur á. Önnu yngri. Nei. Þessi dag komin inn að djúpt. Alla leið hittir ekki. Hínu verði á Wallen. Og Keflæk á ferðinni. Vísó næstu búin að stela þessu. Wallen færa. Sara úr hotninu. Já! Sara Rún í stuði. Ég held að Söru finnst bara gaman að láta spila svona vörðna sig og kalla svona aðeins. Hún alltaf að taka þetta. Komið 20 stig. Keflavík 7 stigum yfir. Ná, Njarvík að jafna eða kemst Keflavík 2-0 í innviðinu. Það væri risa stór. Sendingin hérna út í hotin. Krista inn á Tristur. Bæ! Svona á kom inn á. Var bara að segja, svona áttu nákvæmlega kom inn á. Mjög vel gert hjá því. Svona á kom inn á. Ísköld af bekknum, neglir þessu niður. Anna Yngur fara hér, það alltaf ekki að sleppa henni. Nei, bara náttúrulega að taka hann að búið. Já,
var Pinsan, kommer í smá vandræði, kemstir í teginn, klárar frábæla. Og eitthvað misti úr Sara sig. Já, síðan það var að beða skiptingu. Vísó alla leið og hittir ekki. Kemla ekki á stað. Silja Lott aftur með stóli bolta upp úr yngu. Strísa hægir á þessu. Og Lott hér sýnir styrkinn en hittir ekki. Og Dani með góða vörn. Og hér slæðir hann eftir í boltan. Og boltin út af. Já, góður hendur þetta, já. Lott. Bollen. Inn í teginn. Telma, hún má ekki vera svona opinn. En hann sleppa með skrekkinn. Taka eins og það sóknar frá kvöldi. Gerir Telma aftur opinn. Nei, Lott. Upp að stela þessu. Og það eiga boltan hérna á hliðlínunni, 8 sekundur á skotklukkunni. Þrjár, tvær, náður skotinu, sá það ekki, en alltaf skiptir ekki máli, Strísi. Inn í teginn, klárar vel kemdi og hún að spila mjög vel. Hún eiga mjög góða leikir. Já. Hún með 15 stig. Emilia stígur á línuna. Það eru 8 metrar í næsta vartamarhandi. Þetta átti ekki að þurfa að stíga mikið á línuna. Það bara stíga fram á við þarna, það ekki að bakka. Ég hefði þetta sveldist á við þetta, sko. Og hér komur Serena Ló. Sendingin á Jönu og sendingin við hendur bara klaufalegt hjá Njarvík. Já, mjög. Ló, dæri henni bara frábærlega gert af Serena Ló. Strísi. Það mjög vel gert. Þetta eins og streetball hérna. Pinsan, klikar. Hver á boltan? Kjaflaði. Það mjög umdelt fyrir að leikmenni að slá svona boltan úr höndunum svona aftan frá sem við vilja alltaf sér dæmt á þetta. Ég fekk svo sannlega yfirleitt dæmt á þetta. Það ekki verið að reyna þetta. Við erum að sjá þetta sleppa vel núna. Já. Og fyrsturinn á Telmu. Jana. Lott. Inn í teginn og Emilia stoppar hana bara. Mikil snerting vissulega, ég ekkert ósammála að segja hérna Lott alveg. Ég á að minna allur armurinn. Þetta bara villa. Já, þetta heppin að sleppa með þetta. Þetta stundur svona þetta sterkari leikmenn fara á svona minni og minna sterkari leikmenn. Á... Ég þetta þekki þú auðvitað vel. Það eru varnamenn komast upp með ýmislegt á móti starra og starkara leikmannum. Já, já, já. Tale is oldest time, eins og ég segja. Einmitt. Boltinn út á Kristu. Fæsla hann á. Strísi. Strísi er í teir. Hétar að koma skot. Það bara gerir sig allt og seint. Ég alveg með þetta er tíman hann það. Nei, þessi síðasta sending, hann var ekki tími hana. Nei. Alveg ljóst. Sara. Emilia fer í tristin á þess að hika, setur hann niður! Er þetta ekki triksið? Verða bara að beinta móti körfunni ef þetta er gott að þeirra skjóta nátt, já. Nákvæmlega. Þetta var stórt skot, 9 stiga munur, 1 minút eftir að byrja leikluta. Flott. Og... Emilia hefur aldrei verið að pissa á ævinni. Sjáum við það.
Sem við hessin að ég að fara í eina átt og þessum tundur tóðar að bara gera. Þessi stæla nýr núna mikilvægt fyrir Njarðvíkinga að nýta víti núna, búin að vera í bónus lengi. Ekki svona sem svo. Settum sinna. Helma. Pilsan með þristi, landettur ekki. Þetta var ekki gott skot, það var réttur innan tryggjasta línuna og hún ekki skotmaður, hún að... Jæ, bara, það liggur bara alveg fyrir. Það liggur alveg fyrir. Góð í húkinu, það. Já, já, og bara grápa leikmaður. Já, lott á ferðina, lott færir bara Emilie, hún færir hann öryggin. Þetta var auðlesið. Já, Emilie er líka ótrúlega góð í þessu að koma sér fyrir leikmenn og láta hinda frá sér, já, já. Þetta var rétt. Já, Emilie er búin að reyna þetta þrisvar. Já, já. Nú gekk það. Þetta er líka, það mikið sem vinna og fær líka villu á besta leikmann. Emilie. Í liðsins. Ekki það, Serena Rott ekki búin að eiga sér besta leikir. Nei. Sara. Kemst í teginn. Telma. Og Emilie færa hann, þarf að fara í skotið og þessi var ansi fastur. Það þarf ég að setja upp hjálminn hana. Jana þarf að koma skot hérna, Jana nær skotinu. Ekki fjarið lagi. Nei, nei, þetta er okkur lúk. En Njarðvík í vandræðum, áttastugum undir. Já. Og Keflvíkingar í stuði. Sjáum hvað gerist þetta. Nú þurfa stóru leikmennirnir að stíga upp. Við skulum heyra aðeins í Sverri. Það alveg að finna. Nákvæmlega. Ég seti á að vera. En það eru Keflvíkingar sem að hefja leik hér. Anna Lára þarf að taka hann inn. Sara. Og Anna Ingvöld gefur þetta upp á skrýninu. Hér Wallen. Wallen þarf að fara í mjög erfitt skot. Ja, örugglega ekki alveg svo Sverrir teiknaði þetta upp. Nei, líklega ekki. Njarðvík bara að koma sér og jafna leikinn núna fljótlega, annars held ég að hættum að kefla ekki sigli bara fram. Strýse, hittir ekki, þetta hefði verið góð byrjun. Þetta hefði verið það. Við sjáum alltaf að selja inn í lótt. Þetta finnst ekkert gaman að spila við Emilíu. Nei. Sáum bara þetta að hún bara gaf upp boltan. Einmitt. Emil enda frábær varnarmaður, það óþægilegt að hafa hann alltaf í sér. Svolítið svo ægið Þór. Já, já, svo leið svo einhver mýflug á þér og bara getur ekki losta við þetta. Sara, Emilía, á ferðinni og Wallen. Aftur á Emilíu og hún fer hún í tristinn búin að setja einn. Á, já. Þú hopp upp í þennan? Ég geta ekki. Það eru aðrir, ég ekki vissum að næra þessu. Konni, já, nú þetta hoppa, Konni. Þannig að, æ, eru ekki einhver hávæstari í þetta? Það þarf að kasta þessu. Það þarf að fá aðstoð. Maður standa á stólu við þetta. Ég að segja það. Standa á stól, nota verkfæri. Já. Við lærðum þetta fyrir 100.000 árum. Nota þessu við finnum í umhverfinu. Ég að segja það. Já. Hér nóg á stólum. Já, mannfræðingar allra alda hafa verið þetta. Það var að Sara. Já, já. Hún græjar þetta bara í fyrsta. Ekki dresin. Sara Rún, 20 stig og ein björgun. Jana. Kemur hér. Og Jana, þetta ekki góð sókn hjá Njarðvík. Það ekki að ná að gefa hann inn á Emilie sem komin oft í góða stöðu. Emilie setur á þetta, við getum Jönnu að ná að smíða þetta skot fyrir Emilie. Og en ný lífsnauðsileg karfa fyrir Njarðvík sem eru bara búin að vera í tómum vandræðum með að skora. Emilie. Sara. Getum við gamla góða hornsplayið?
Sara fer bara í tvistir, þetta er gal opið, hittir ekki, sluttum við skrekkinn aðna, verkingar. Hesedal. Strýse, aftur á Hesedal. Jana í tvistir. Nei, fyrir að þetta frákast, það Njarðvík. Jana skýrir þetta bara sjálf, hittir ekki, Hesedal með frákast. Ja, Njarðvík og konur ætla grillin að selja sér dýrt, þannig að fara sterkt í frákastin núna líka. Alltlega. Jana, fer í tvistir eftir hik og setur hann ekki. Hesedal aftur, nú er Strýse opinn. Fyrir í teginn Angela Strýse. Og klárar. Það er það sem erum leikmaður. Hversu frústir eru þetta fyrir að spila fjóru sinni vörn í sömu sóknir? Já, það ógeðslega pirrandi. Og endar yfirleitt á hverju við andliti líka, þannig að þetta alveg ekstra súrt. Handa ekki. Skotir, nei. Og Wollen meðan. Þarf að hafa talsvöld fyrir þessu og klikkar enn bæri vindur á Hesedal. Keflavíkur stelpur aðeins komnar úr rytma, svolítið mikið að velja fyrsta skoti og svoleiðis. Já, mikið drippa í þessari sóknana. Kemur skipting. Kekur okkur af. Jæja, eins og aðeinlegt eitthvað suðunisur og það eru taugandar þöndar. Og líkil menn að klikka hér úr vítum. Setu setna. Þessi dag. Jana. Við finna lokk og Anna Lára brýtur á henni. Sjö mínútur eftir, fimm stiga munur. Njarðvík á boltan. Það Vísó sem að tekur hann inn. Isabel á Láru. Hér á Strýse að fá hann og færa hann. Strýse inn í teginn og sendingin er Isabel erfið. Það ekki alltaf leið. Þetta góð hugmynd, þetta rosalega erfið. Já, ja, Isabel búin að taka sér stöðuna einmitt. Bara mjög flókið. Wollen hér, uppuboltar. Selma, Anna, Tristur frá önnu, Láru! Geggjaskot og hún búin að koma inn af miklu krafti í dag. Já, heldur betur. Átta stiga munur. Hellingur eftir. Og fulla á vegg. Önnu Láru sennilega, hún er að taka á sig línu lótt. Það verður að hugkjast. Já, já. Það þessi leikmenn sem að fá bara hlutverkið mitt að pirra hana og bögga stíðinni. Það bara virka ákvöldi í dag. Þetta er ekki... Ákvöldlega. Elsta tryggs í bókinni, það virkar einhvern veginn alltaf. Já. Keflavík á boltan. Álfur er harka í vörðinni á Keflavík. Já, þetta var hérna, Isabella var ekki alveg tilbúin hérna. Nei. En nú þurfa þær bara að svara í sömu mynd. Kritísku tími núna fyrir Njarðvík. Vil ekki lenda meir undir, það fer að vera of stutt eftir. Já. Wollen. Og Isabella bara fylgir inn og getur hana. Nei, hérðu, hvað er við undir hana? Þetta var örugglega pirrandi villa að fá. Þetta var svo góð vörn. Þetta er svo mikið hnoð, sjáðu að minna. Og... Bara bolti. Bara bolti, sko. Í öðrum leik í úrslutasýrunni. Já. Wollen á línunni, henni alveg sama. Wollen getur komið tíu stig, er ykkur sex mínútur eftir. Og gerir það vissulega, Rúnar tekur leikli og það komin hola, það komin brekka.
Já, bara byrja að snúa sig við núna eða bara aldrei. Nákvæmlega, meira hvað Rúnar hefur að segja, hann lítur að vera með einhver tricks upp í erminni. You will go on 14. You want me going 10? No, or you can take 10, you go 14. Hey. Are we sagging off of her? A little bit. She just made one, so go a little bit closer and we're on the next one. Hey, on the offensive end, if we can't go at them 6 minutes to go 10 points, if we can't go one-on-one, but to the hoop, they must call the same calls eventually, all right? If not, we need to go either post or... These days are set back four times. And come then higher out or longer out and look for this one, okay? It needs to happen quickly. If it's not open, don't force it. We move it to this side, follow for the pick and roll, and attack. But make sure, now you had an open three earlier where we fake and we start to drive. If you're open, shoot your shots. Hey, let's go. What do we want? Oh, Þetta er meira svona hugafarsleiklega. Já, stundum er það líka bara mikilvægt það sem þú þarft að hafa. Er bara sterkt hugafar og kraftur inn í loka myndunar. Þannig að svona svipmyndir. Rúna sagði líka í leiklíðinu að hann bara sagði að það hefði stelpunum að fara sterkt upp. Þau fá vonandi sömu köll og Keflavík stelpur búin að fá. Já, og Sverrir mætir með svæðisvörðuna eftir leiklíði til að trufla. Vísó í trist, þessi stór! Trumpar hann ekki neinn! Trist að stórt að svara strax í byrjun. Þú sagðir að gerði þetta núna eða bara gerði þetta ekki? Já, þetta pínu þannig. Það þurfir að fá stopp hérna. Settingar á Telmu, Telma snýr, Vísó alveg honi henni. Settingar á Elísu Hilsan sem að vittir ekki. Það kom stoppið. Vísó, að hessi þetta. Kemur lock. Anna Lára á henni, Selina Lopp, kemst hittir í teginn, fer alla leið og hittir ekki, en Isabella í boltanum. Strísa, sendingar með Isabella og Villan. Það kraftur í jörgjöngunum akkur og núna. Já, Anna Lára aðeins að safna villi minna, svo með þrjár. Já, hún hattar það ekki neitt. Neininni. Isabella þarf að... Isabella skorar 8 stig í fyrsta leikluta, það hefur bara ekkert gert síðan, stigalega séð. Þannig að langt síðan hún fyrir nú voru skaut á körfuna. Já. Það var ekki að sjá á þessu skotilindar. Nei, hún er góð vítaskytta, hún er búin að standa sér vel í vörninni og er bara að dreifa bóttan. Já, algjörlega. Hún er mér frá bústfúleis. Setum bæði, sem stýr auðví hjá Njarvík, allt í einu erum við aftur, komin í jafna leik. 5 mínútur eftir er að fjórða leikluta. Anna inn í teginn og hversi af Isabellu, já hún veit að það komið gott glott hann að hjá. Já, já. Hún reynir alltaf, bendir alltaf í þín átt. Eðlilega, það þú ert ekki að dæma, þú verður ekki að gera það. Telma. Sara á sínum uppáhalds stað hérna. Sendingin á Elísu Pinsan sem hittir ekki og fær vinduna. Þriða vindan á Isabellu. En þetta nú ekkert versta villa sem ég sé, Elísa Pinsan þarf þá að klára á vítalínunni. Þetta nú bara réttu dómur. Já, já. Hver átnaði sinni hana. En við hefum séð að grófari líka. Vissulega. Elísa Pinsan setur fyrir vitið. Já. Leggur Elísu. Niður vel gert hjá Elísu Pinsan. Kemur Njarvík. Glott. Strísi og Vísó. Sjöðsendur á klukkunni. Þetta er þungt og þröng. Sendingin á Hesteldal sem tarfa fyrir skot. Hittir ekki en frákasti. Og hittir ekki heldur og þetta er Njarvík og bolti. Það er allt einhvern veginn rosalega erfitt fyrir Njarvík, sóknarmegin. Já, þungt og þröngt eitthvað. Já. Og það er rosalega mikið að gerast til að þetta skot færi niður. Einmitt. Blott. Það er þetta lítmáðan og ég vissi með þetta boltan.
virkilega klaufalegt. Anna Ingun, Tristur, þessi stór, hann eins og langur. Fyrir á boltan að Sara og Elisa Vincent færum síðan. Þessi Tristur hefur verið risa stór. Já, líklega farið með leikinn. Bólinn. Þetta var rosalega vondur tapaði bolti Elisa Pilsen í þrist. Þá hefur þetta bara neglur og runnir mér. Tíðstega munur. Keflavík í blúsandi business. Tíðstega yfir, fjóra mínútur eftir. Og Rúnar Ingi og félagar. Ja, þeir eru í vesinni. Skal við heyra hvað hann hefur að segja. Need to go at them as soon as we get the ball and when we get stopped we go at them. If they're scoring, if they have a set defense, I want to go either early into a drag screen, all right, or we can go post to either one of you three, all right. On the post, we need to attack the middle right away. We have to attack the middle. We know what we have from this side lifting up. Okay, we need to simplify it and go a little bit faster. Hey, let me get all on one possession on the next one. I'm going to take a little risk. You go on six. Can I get a towel? You go on Pinson. Towel. And when Pinson makes the first pass, go and trap it. Okay? Whoever has, like, the opposite side from the ball, especially six, we drop in a little bit to take the middle. So if number... Just one time. I have six. Yeah. You have six. So, Isabella will go into a trap. If she passes to the wing, make sure we have one dropping a little bit in the middle. So if she cuts, we take it. Okay, okay. Hey, let's go. Let's go. Oh, Já, Rúnar ætlar að prófa að taka áhættur. Já, það eru fjórum mínútur eftir, tíustu mínútur. Hann verður að gera það á liði. Vondi virkar það fyrir þær. Nákvæmlega. Þær fyrir að koma einhverju flæði í sóknu hjá sér. Þetta voru rosalega staðnar núna undanfari. Já, það þurfa að vinna hratt núna síðustu fjórum mínútur. Bara stopp eftir stopp og skora hinum megin í hröðum sóknum. Nákvæmlega. Vísó. Og ég sendi ekki stóli bolti. Það ekki að ná að koma honum niður á Hessendal. Nei. Og nú sjáum við hvort það gerir eins og Rúna tala fyrsta sendingin frá Elísu Pilsan. Ja, það var ekki gert. Og frábær sending á volley sem að grípur að djúpt hérna fyrir Telmu. Sara við risa skór! Þetta er búið. Þetta er rosalegt! Sara Rúlfur er geggjuð í dag. Kinsumberið og toppur hérna og Njarvík fyrir að svara Rúna. En þetta orðið óbóðslega flókið. Frábær varnarleikur hjá Keflavík. Þær komast ekki löndi strönd hérna. Tristur og hóttinu. Nei, þessi dal. Ég þarf bara að fara upp og klára að gera það. En já, risa Tristur og Söru hérna. 13 stig og 3 mínútur eftir á móti sterkuliði Keflavíkur. Ég segi kannski ekki ómögulegt, en þetta mjög erfitt. Keflavíkur vörðir í því seinni hálfleik búin að vera alveg geggjur. Þeir eru með 65 stig, þeir eru með 43 í hálfleik. Einmitt. 22 stig að seinni hálfleikur eða svo. Já. Þannig að... Það bara, já, það segir bara sína sög. Einmitt. Og... Hættu það klikar og vitir eða... Njarvík að lenda í djúpri hólu hér. 13 stigum undir, klikkar úr báðum. Lappirnar orðnar þreyttar. Það líka máli með Keflavík. Það eru alltaf svo fljótar á fótunum og svo hafa búin að spila 30-40 mínútur. Svakalega fitt einhvern veginn þetta lið. Já. Helma. Nei. Úti hóttið, Vísó færinn aftur. Þeir á volen, út í hotni, hér kemur Tristur, þessi er Dóri Ríka, nefn. Og stóru skotin, hafa tótti keflaði ykkur megin, flott. Vísó, opinn. Nei, bombar eins og bara í spjaldið, setjum upp hjálmana. Við sáum þetta gerast líka í fyrsta leiknum, bara skotin urðu bara lélegri eftir þessi leið á leikinn, eðlilega, en það kannski full mikið. Algjörlega. Fær mínútur. Wallen ræðst hérna inn í teginn, snýr og klikkar.
Gana á Lott og það ekki, ekki þetta bíð eftir einu, hér þurfum við bara að koma skot Lott Þetta alveg setur þetta skot, fingar þetta í 11 Þetta bara too little, too late Þetta pínur þannig Þetta var góð sókn, við bara sé allt og fáar svona sóknir hjá Njarvík Sara, Finnsan, Klara Húkið Getur ekki klikkað á húkinu Og Klara hér Keplag Það rétt að fýta sér Nei, þetta þeirra leikur að tapa Já Sem að ég bara að vera að segja að það eru bara engar líkur á að þeir geri Nei Sara úr hotinu, hún búin að vera að setja hann, heldur því áfram með Slott Og brúti á henni Hún fer á línuna Ég finnst þetta spjöldin sem eru með þetta til að sína hversu hver leikmæri með margar villu Já Þetta í Njarvík, þær eru ótrúlega krútlega Já Maður sérum alltaf bara á þetta Þetta svona þessu einhver krakki hefur gert í smíðatíma En Serena Lott setur fyrir að vitið Við getum ykkar þeir eru í nýju stig og engin tími á klukkunni Gerið það Pinsan Og ef þú þarft að brjóta einhver leikmæri þá þetta kannski leikmæri Já, hár rétt En við erum að fara að enda þessar 52 sekundur, mikið á línunni. Þessi var mjög ósáfærandi, þetta fyrir viti og þetta það sem að Nei, eitthvað er auðvitað að reyna að gera, stoppa klukkuna og setja Elísa Pinsar á línuna Setja þetta Lott Inn í teginn Jana, Færslan í Tristur frá Hesseldal Sjálfsýðin Tristur og bollinn með þetta frá okkur svo Þetta handla fyrir þeir eru endanlega Keflavík að komast inn í 2-0 í húsin að einnýru geta unnið titilinn í mesta leik á sunnubrautinni Ekki fyrst að skipta þessi orð hafa verið sögð í íslenskum körfubolta. Einmitt. Wollen Pepper í Tristir. Nei. Og Njarvík er trippar þetta bara út. Og það hér stór sigur Keflavíkur. 82-71 í Ljónagrifinni, þær eru komin í 2-0 hatti geta laumaðinn Íslandsmeistaratitli númer ég veit ekki hvað á miðvikudaginn á sunnubrautinni ég verð þar, þú verður örugglega þar við verðum öll þar, þið verðum þar getum ekki beðið Sara Rúl stiga hæst hjá Keflavík 23 stig Elísa Pinsan með 18 hennar besti leikur í smá tíma, fannst mér Já, já, algjörlega Hún var líka, hún var komið með einhverjar sjö stóðsendingar í hálfleik eftir þrjá leikluta Svo er stigadreifingin hjá Keflavík liðinu unni bara fínu fáránleg Þetta bara það mikil dreifing á stigum og það djúpu bekkur hjá þeim að það bara slervitt að vinna þeim Fullkomlega til fyrirmyndar Sama má raun og verið segja